Ntawm no kuv yog ib tug Hmoob Laug kws nyob rau Nas Nyuag Peb, tab kuv xav has txog kws peb laj mej pej xeem kws nyob rau hauv peb teem Npiab no, mas ib qhov los kuv pum tau yawm Vam Meej, nws has tas mus nyob rau tim Meskas teb no tab kuv los tsis paub hab tab ib qhov nws has txam muaj tej yam lug kws nws has rau hauv kws xov tooj cua los yog, ho has rau hauv kws lug hauv fais los yog, mas txhua txhua leej txhua tug tub pum lawm hab tab ib qhov xyov tseeb los cuav mas los yuav tsis tau paub zoo li hab. Tab yog kuv muab has rau yawm kws Vam Meej lub neej hov no ces mej laj mej pej xeem suav dlawg yuav tsum tau ntsug ntseeg hab ntsug noog hab. Ib qhov nws hab kuv ces peb nyob koom ib lub zog no, peb nyob rau lub zog Laj Nyuag Peb, kws kuv yeej paub nws lub neej zoo zoo li lawm. Tau hauv ntej kws nws nyuam qhuav pib moog ua Vaajtswv dlej num lawm no ces nws twb yog dlaag ntxag rua kws zej zog nkaub ib ntxiv nyaj rua nws coj moog ua dlej num no ces nws moog nrhav rau ntaub ntawv lug. Ces nws tsi yog coj lug ua tsaws li kws txuj hauv kev kws ntawm txuj kev ntxeev ho nws coj lug muag rau pej xeem. Dlhau hov lawm no ces nws ho li saib yog has tas leej twg tus poj niam zoo nkauj zuj zus no ces nws has tas cov ntaub ntawv hov tsi txaus faib no ces ho teem sij hawm rua cov poj niam hov mus ntsib nws txhua txhua lub sij hawm ces nws ho faib nws cov qub no. Tab qhov tseeb tag ces nws ho li dlaag luag tej quas puj, luag poj niam tej mus dleev ua si. Tom qaab lawv tub zej zog to taub lawm no ces nws ho xaav has tas yaam kws moog ib ob nyuas nub no ces nws ho khaiv pem tug lawm. Ho yog yaam kws yuav moog ntev ntev no ces nws ho khaiv kws peb tug tub hu ua Huaj na, ces ho moog txheej quas kiab no ces nws ho khaiv tus hov nws ho zoo moog dleev quas Huaj tus poj niam. Ces dleev ntev lug lem li los dlhau hov ko lawm no ces ua tus peb tus Huaj hov nws ho paub has tas nws dleev Huaj poj niam no ces Huaj ho li mam moog nrhav moog nrhav ces ho li moog muab tau nws ob tug. Ces zej zog ho li paub has tas nws ho li coj lub sab tsi ncaaj es nws ho moog dleev luag poj niam lawm. Lub teb chaws ho li paub has tas nws coj lub sab tsi ncaaj no, toom huam ho li muab nws txuj hauv kev txuj qeg. Ces nws nyob nyob nws ho li txaj muag, ces nws ho li nyob tsi tau rau hauv peb teb chaws no, es nws ho coj nws puj nam tub hab txiv moog tom Los Tsuas. Tab sis no kuv hnov has tas moog rau miv teb chaws no tab kuv los tsi paub has tas yog nyob miv teb chaws los sis nyob hov twg tab mas nws twb ua ntau ntau qhov dlua yeej rau hauv kws maiv ti ko mej txhua leej txhua tug tub pum lawm hab. Ho zoo li kws has tas chim no nws has tas yuav yaum kom peb txhua leej txhua tug yuav tsum ntseeg nws hab, es nws txhaj li coj tau peb txhua leej txhua tug mus es nws haj li yuav tsi khwv tsaws li kws nyob huv peb nước Việt Nam no no na. Tab mej yuav tsum tau ceev faj hab tsi txhob ntseeg tus hov, tus hov yog lợi dụng xwb. Cov Moob Laug kws nws to taub zog es tsi ntseeg nws mas nws tsi nyam kiag li. Tab yog cov kws tsi tau to taub nws mas nws nyam lợi dụng heev, mas mej txhua leej txhua tug yuav tsum ceev faj tsi txhob ntseeg tus yawm hov hab. Tus hov mas nws yog ib tug dlaag noj na. Es yog leej twg tsi to taub mas nws has nws cov lug mas maug hab muag na, dlaag tau mej nkag sab dlub lub na, tab qhov tseeb tag tsi muaj li hov. Mej yuav tsum tau ceev faj. Yuav yog saib yog qhov kws tseeb tag tag lawm no mej txhaj li ntseeg tau, ho yog mej ntseeg tus Vam Meej hov mas mej ntseeg tsi tau os. Kuv has ncaj ncaj rau mej, yog mej suav dlawg mej tsi ntseeg lawm, mej có khả năng noog ib tug yawm hu ua Yawm Foom no mas nyob huv Naj Nyuj Peb no hab, tab sis no mas nws moog nyob puag tim Moos Nyiav lawm. Mas tus hov li to taub yawm txuj hauv kev zoo na. Ho yog txawm li kuv saib mas kuv ib txwm mas kuv tsi ntseeg nws li os. Ho kuv has rau mej, tus hov lub hom phaj hov nws yog dlaag tag tag li lawm. Txawm li kuv pum mas nws dlaag, kuv mas dlaag ntau tab kuv tsi ntseeg nws li mas nws ib txwm tsi nyam kuv lawm na. Kuv yog ib tug Moob Laug kws nyob npua npua nws nyob koom ib lub zog hab ne, tab kuv Lam tsi ntseeg nwg le tes nwg ib txwm tsi nyam kuv hov na. Mej yuav tsum tau ceev faj has tas tsi xob ntseeg tus hov. Hab ib qhov los nwg yog ib tug kws nwg moog rua Miv teb chaws los nyob hov twg los kuv tsi paub, tab nwg tub ua dluab yees lug rua mej txhua leej txhua tug pum, tab mej yuav tsum ceev faj tsi xob ntseeg os. Yog mej ntseeg tus hov mej yuav puas tsuaj taag huv huv hov na. Kuv mas tsi pum qaab yuav has mej ua le caag, tab kuv tsuas has le nuav rua mej, yog has tas qhov zoo lawm mej khaws noog, ho yog qhov kws tas mej yog has tas tsi yog lawm es mej kwv noog yawg mas mej lub neej yuav puas taag huv huv le. Kuv muab has rua mej zoo le nuav lawm, kuv mas kuv has le nuav rua mej noog xwb os.